Me compré unas keycaps o teclas para mi teclado EpoMaker SK87S en color azul. Estas keycaps las compré en AliExpress por $8, o sea, unos 160 pesos mexicanos, y tardó 3 semanas en llegar. Son en total 104 unidades, y son teclas que les podrán servir para cualquier tipo de teclado, sin importar que tu teclado sea 60%, 65%, 75%, 85%, 90% o 100%. Algo que les recomiendo es siempre separar las teclas antes de colocarlas en el teclado. Así podrán identificar si les sobran o les faltan teclas. Además, conocerán el orden que deben de llevar para evitar colocar teclas en donde no van. Yo ya separé, como siempre, primero las teclas de hasta arriba, que son las F del 1 al 12, y después lo que suelo hacer es poner los números. Ya por último pongo las letras. Y lo más complicado, a mi parecer, es colocar las teclas de funciones, porque en el caso de estas keycaps o teclas, pues son chinas, entonces pues consideran las teclas de funciones para otros teclados, entonces pues hay un montón de teclas que no voy a utilizar. Y bueno, ya estaremos viendo todo esto. Aquí tengo un ejemplo de lo que les decía con las múltiples teclas que vienen. En el caso del Enter, existen teclados que usan este tipo de Enter, otros que usan este otro pequeño o este grande. En mi caso, voy a usar este. Pero bueno, eso es lo que les decía, con que les van a sobrar un montón de teclas. También recuerden que generalmente los teclados tienen una hojita que muestra el ordenamiento que deben llevar cada una de las teclas. Yo compré 104 teclas, de las cuales solo utilizaré 85, y me sobraron todas estas teclas. Y el teclado se ve así. Así se ve con luz. Así se ve en la oscuridad. Con el brillo a todo lo que da. Con menos brillo se vería de esta forma. Y con los distintos modos lo veríamos así. Esas teclas WASD no se ven tanto porque justo los switch, esas teclas WASD no se ven tanto porque los switches que estoy utilizando no permiten que pase la luz del RGB, al igual que en el de espacio. Por eso que se ve así. Y así vamos viendo los efectos que tiene el teclado. De esta forma. Y este fue el teclado SK87S ya con sus keycaps.